What's happened? Fi yw Dom, fe yw Lloyd, a ni yng nghanol Cwpan y Byd Rygbi. Ie, yeah, a ni ma yng nghanol y ddinas i weld sut mae sgiliau rygbi y cyhoedd. Ah, easy money right there, what? Yn union fel hwnna. Mae Dom yn mynd i gwisgo y penwisg hyfryd DIY ma ac yn syml taflu'r pêl trwy y hŵp fel hyn. Oedd o'n mynd trwy? Gwrs oedd e? Big man. Oh, bron! Great banter. Hi guys, my name's Dominic, how are you? Hawdd! Oh! Oedd hwnna ar pwrpas? UK Gladiators, original Gladiator Rhino. Yes. No way! Watch out for him, because he is a dark horse. Dyma rhino o'r original Gladiators iawn, felly mae'r pwysau ymlaen. Oh! Weithiau, mae ddim yn dda fod yn rhy cryf, ond paid rhoi dan y fideo oherwydd he will find me and he will kill me. If I speak, I am in big trouble. Yeah! Okay, yeah. What's happened? Be? Ond mae hwnna'n teimlo fel assault. Pwy arall sy'n gallu cael e yn twll fi? Is that a question? Cynrychioli Abertillery RFC, heb cysineb, heb ofn, does dim ofn da boi man. Oh my days, that's an attack. I have had enough! Fi'n teimlo fel mae amser i Lloyd wneud rhywbeth nawr. One on one, hefo Lloyd. Paid fod yn rhy aggressive, please, Lloyd. Okay. But fi'n serious. Okay. Go! Go! Hey! He coming back! He coming back for more! Oh my God, he on X Games mode. Big Mo, mae fo traed i wneud hwn. Oi! Oi! Ni efo Casey fan hyn. Send him off! Whoa! Hey, gweld yna fi'n... Mae hyn ddim yn See padding. that? Unrhyw un arall angen neud e fel yna. Mae hynna'n anghredadwy. O'n i'n trio cymryd fi mas. Fi ddim yn neud cyndago. That's it, that's enough for me. I've got nothing left. Fi'n caru be ni'n gweld yn Caerdydd. Mae'n efo sgiliau. Look at the booty on that. Ti'n like that? Everywhere I go, I see his face. Ni efo Sarah fan hyn nawr. Fi'n credu yn Sarah. Go! Go! Hey! That's the Rapid. Sarah. Hey, mae Sarah efo Rapid. pace arni. Oh my days. Too much pace. Hey, the spin move on the back. He took it to a different Mesmerised gan y world. He took troedwaith. it to... Hey, Josh fyna. Oedd e di wneud y spin move, quick little one of them ones, did a little Michael Jackson on him. Ni'n caru hwnna. A fi'n teimlo fel fi eisiau cael e allan o'r suit yna nawr, achos mae'n edrych yn eitha bwyd. Da iawn though, boy, da iawn. Good lad.